Assalamualaikum, welcome back to our YouTube channel, The Zaelanos Family. Kali ini kita mengajak guys-guys semua untuk unboxing tenda terbaru kita yang bermerek Quechua Arpenaz 4.2. Untuk selanjutnya, yuk kita ketemuan sama babang Zaelanos. Silakan babang Zaelanos. Hai guys, Assalamualaikum. Kali ini abang sama papi mau unboxing tenda barunya. Ini tendanya merek Quechua, Kue cau, terasa kue pisang. Arpenaz 4.2 ya. Oke, kita bongkar. Ini baru datang barangnya. Paket pengirimannya cepat banget ini. Saya kira mau datangnya besok, ternyata hari ini udah langsung datang. Kita bongkar aja. Let's go. Ini dia nih, Arpenaz 4.2. Artinya ada kapasitas untuk 4 orang dengan 2 bilik. Oke, kita buka. Isinya apa saja? Let's go. Aplikasikan ke tenda ya. Di sana juga ada gambar merahnya juga sama. Kita tinggal tarik, tapi kita membutuhkan 2 orang. Oke teman-teman, ini sudah tendanya sudah mulai berdiri.
Kita rapihkan dulu, soalnya kita baru pertama juga pakai tenda ini. Sepertinya ini tenda untuk aplikasinya sangat mudah dan tidak perlu repot. Tadi juga kita hanya berdua untuk dibantu mendirikannya. Oke, kita rapihkan dulu. Ini tali buat apa? Ini nanti tali untuk mengancangkan posisi dari fondasi sendiri. Oke, jadi pakai pasak lagi ya? Pasak lagi. Juga ada penting satu guys. Di sini ada tali untuk mengukur kestabilan posisi tenda ya. Kalau misalkan kendor, berarti posisi belum lurus gitu. Belum pakem. Kita lihat ya. Kita belum lurus sementara. Di sini juga terdapat kantong-kantong pocket penyimpanan barang. Ada di setiap biliknya ini ada 4